Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada Dr. Nurazima Zakaria serta rakan seperjuangan yang lain. Hari ini saya akan menceritakan mengenai kisah batu belah batu bertangkup yang merupakan sebuah kisah legenda yang terkenal dalam kalangan masyarakat Melayu, khususnya di Malaysia. Cerita ini mengisahkan tentang sepasang suami istri yang hidup dalam kemiskinan, yaitu si Kantan dan si Tanjung. Mereka menetap di Bukit Kapar, kira-kira sebatu dari pangkalan Kapar Kelang. Mereka menyerah hidup dengan mengambil upah menganyam tikar, bersawah, menganyam atap nipah, menangkap ikan sungai, dan sebagainya, sehinggalah mereka berjaya mendapatkan sebidang tanah dan sebuah rumah. Pada suatu hari, mereka pergi ke pinggir hutan untuk mencari sayuran. Sedang asyik memetik daun cemperai, mereka terdengar bunyi yang sangat kuat, lagi menggurunkan. Si Kantan memberitahu kepada istrinya bahwa itulah dia gua batu belah batu bertangkup yang pernah diceritakan oleh datuknya suatu ketika dahulu. Selang beberapa tahun kemudian, mereka dikurniakan dua orang cahaya mata, anak perempuan bernama si Melur dan anak lelaki bernama si Pekan. Namun sayangnya, si Kantan telah meninggal dunia sewaktu anak-anaknya masih lagi kecil. Ini menyebabkan si Tanjung hidup tidak keruan dan hilang tempat bergantung. Pada suatu hari, si Tanjung telah berjaya mengail seekor ikan tembakau, sementara dia mengidam telur ikan tersebut. Disuruhnya si Melur merebus telur tersebut, sementara dia pergi mencari kayu api. Apabila telur itu masak, sebagiannya diberikan kepada si Pekan dan sebagiannya lagi disimpan buat ibunya. Si Pekan menangis karena ingin memakan lagi telur ikan bagian ibunya, sehingga memaksa kakaknya memberikan telur tersebut kepadanya. Si Melur mendapatkan sebiji telur ayam untuk menggantikan telur ikan sebagai lauk ibunya. Perbuatan tersebut menyebabkan si Tanjung terkilan, merajuk, dan berkecil hati. Tanpa berpikir panjang dan membuat keputusan terburu-buru, si Tanjung akhirnya lari meninggalkan rumah, sambil memanggil-manggil nama batu belah batu bertangkup untuk memakan dan menelannya. Walaupun dirayu dengan belas kasihan dan tangisan oleh si Melur, namun tidak dihiraukan. Si Melur terus berlari sambil mendukung si Pekan. Sebagai kanak-kanak, langkahnya tidak secepat ibunya. Sesampai saja mereka di pintu gua tersebut, ibunya telah pun ditelan oleh gua batu tersebut. Ini menyebabkan si Melur jatuh pingsan. Sewaktu pingsan, si Melur sedang bermimpi didatangi seorang tua yang menasihatinya supaya tidak pulang ke rumah. Sebaliknya disuruh mengambil 7 helai rambut ibunya yang terjulur keluar itu, sambil membawa telur ayam yang mahu dibuat lauk ibunya. Dia hendaklah berjalan mengikut arah kakinya dan membakar sehelai rambut daripada ibunya ketika hendak tidur. Si Melur mendukung adiknya si Pekan meredah hutan belukar, semak samun, sehingga sampai ke rumah Datuk Penghulu. Orang tua itu bersimpati dan ingin memelihara mereka. Sewaktu tidur, si Melur bermimpi didatangi orang tua yang sama yang menasihatinya agar meneruskan perjalanan hingga ke kampung yang ketiga. Si Melur dan adiknya meneruskan perjalanan hingga tiba di kampung Bukit Perahlantan. Mereka menemui Tok Batin yang melayani mereka dengan baik. Malam itu, si Pekan menangis tanpa henti walaupun dijampi Tok Batin, sehinggalah dikalungkan dengan sekeping besi kuning di lehernya. Keesokan harinya, si Melur meneruskan perjalanan ke Bukit Kapar dan menumpang bermalam di sebuah rumah keluarga seorang petani, dan tinggal di situ untuk beberapa malam. Petani itu menceritakan kepada si Melur tentang kegemaran Ratu Jaya Sakti, yaitu menyabung ayam. Tinggal satu kampung lagi hendak dituju. Si Melur dan adiknya meneruskan perjalanan dan tiba di kampung Kerayung Tamarulan. Di sini, mereka bertemu dengan nenek kebayan yang bersimpati dan tertarik dengan penderitaan mereka berdua. Pada malam itu, si Melur sekali lagi bermimpi didatangi orang tua yang sama.
Kali ini menyeru si Melur meletakkan telur ayam yang dibawanya itu ke dalam sangkar ayam di belakang rumah. 7 hari lagi, telur itu akan menetas, dan peliharakanlah anak ayam itu dengan sebaik mungkin. Orang tua itu meramalkan si pekan kelak akan menjadi juara ayam tersohor dan meminta si Melur meletakkan besi kuning kalung si pekan di taji ayam setiap kali hendak bersabung. Beberapa tahun telah berlalu, kedua mereka telah meningkat remaja. Si Melur kelihatan begitu cantik dan pandai mengubah bunga, serta anyaman lain untuk dijual oleh nenek kebayan. Sementara si Pekan sentiasa menang di gelanggang sabung ayam. Kemasyurannya sampai kepada pengetahuan Ratu Jayang Indra Sakti, yaitu raja negeri tersebut. Akhirnya, si Pekan diundang bersabung dengan ayam di raja istana. Bertemu ayam jalak Bukit Berapit kepunyaan Pekan dengan ayam raja. Pertaruhannya, sekiranya si Pekan kalah, dia hendaklah menjadi hamba. Sekiranya dia menang, dia berkehendak makanan dan pakaian dari istana. Seperti biasa, ayam si Pekan dapat membunuh ayam raja. Hulu Balang dan Bentara diperintahkan membawa makanan dan pakaian ke rumah nenek kebayan. Di sana, mereka terpandang akan kecantikan dan budi pekerti si Melur. Lantas mereka pun menyembah maklum kepada sang ratu. Si Melur diperintahkan ke istana dan raja akhirnya tertawan dengan keceritaan dan kesantunan si Melur. Si Melur akhirnya dikawinkan dengan raja, lalu diangkat sebagai permaisuri. Pada suatu hari, si Melur dilihat raja bermuram turja serta sentiasa termenung. Raja ingin tahu apa yang difikirkan oleh permaisuri. Lalu, si Melur pun menceritakan tentang gua batu belah batu bertangkup yang telah menelan ibunya. Rombongan raja hadir ke hadapan gua tersebut, dan raja sendiri telah memanah ke dalam gua yang menyeramkan itu. Sejak dari itu, tidak lagi kedengaran bunyi yang menyeramkan dan pergerakan yang pelik dari gua batu tersebut. Sampai di sini sahaja video yang mengisahkan tentang gua batu belah batu bertangkup. Diharapkan ia dapat memberi pengajaran serta ilmu pengetahuan kepada kita semua. Terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.